amore mio guarda amore tuo accendi questa luce prima di subito a bastardo a cagata accendi questa luce va mamma magari te viene un forte ho fame accendi questa luce va bravo ho fatto bene a notere non te vai schio che cazzo c'è in faccia mamma mia che stia da te in faccia piena del sole guarda che io conosco ti è piena del sole guarda che parli come ti chiami? come ti chiami? come ti chiami? no no Daniele caro è Dennis io sono italiano meglio di te sei italiano ma guarda che Roger Rabbit che sei io guarda quanto so bene quanto so fresco guarda ma che t'hanno cresciuto a carote che sviluppati gli denti zitto e pipa zitto e pipa mamma mia che dente continua a salto curio che stai stai zitto ma stai zitto stai zitto stai zitto stai zitto guarda ma che bello ma non vedi ma che c'è sparo mi ha la Nutella con qui usi pure come il cortello ma che è il cortello ma che è quella roba mi ha mangiato la merda la pasta cava la merda mi ha mangiato prima guarda che te mi sa che da ragazzino scambiavi la merda caccia e cioccolata lo dico io quando cagavi vedevi il colore della merda nel pannolino gli davi tutti buona buona per non essere grosso qua comando io ma te in comando mi manca a casa tua stai calmo Magliana Trullo a Cassoro ti conosco Magliana Trullo ma che conosci a Cassoro ma che voi conosci a Cassorito a Cassorito i pescatori i pescatori ma te con quei denti ce va a pesca te con quei denti ce va a pesca se per in pesce lo massi subito gli da una tentata gli stacchi adesso ma che ho collo che fai i nomi fai zitto che fai i nomi zitto zitto ma quali i nomi ma c'hai l'asma c'hai io ma ti ha dato spuzzatini non gliela fa manca a parlare io io ma non lo vedi io tranquillo a Londini ma va finita a Londini a Pagliaccio ma sei in piccione sei sei lo Gerabit il piccione Gollum in Cassoro che cazzo sei io che cazzo sei io ma tu sei un cazzo di mostro ma tu sei un cazzo di mostro ma che cazzo ti riti voglio dire io perché sei un mostro ma che è il compleanno tuo che stai a ridere no io in realtà non te la volevo fare la diretta ma te sta ambriaca fracica ambriacona manco riesci a parlare ma non vedi come stai ma trinca di meno trinca buona tirata ma te ne affanculo guarda questa alta che sta a fare se sta a coprire col cellulare dai chico tu sei un mostro ma chico che ma chico che ma chico che ma chico che ma chica ma che te scuriggia il cervello la farfallina la farfallina la farfallina al sugo dimmi chico dimmi chico sa calma ambriacona no chico io non so ambriacona io so così al naturale pensate che cazzo del rallentatore sta a parlare ma manca la maugliola va così lenta un fotogramma ogni 10 minuti ma lì c'è un po' ma tu che ti sei fumato prima ma te che ti sei fumata ma non vedi come stai vai un po' della roba mia ma che momento è metatone ma non vedi come stai anestetizzata me le riesci a parlare non riesci io dai vabbè due le stelle se le siamo fatte mi sono staccate ciao stai innamorata ancora mi chiami chico ma te lo dà due sveglioni in testa per svegliare ma te se te si riacchiappa il cervello se ti arriva mi chico e te lo vengo a cantare sotto casa e mi fa una serenata e te tiro un brazo in testa te lo tiro subito ti faccio mettere 10 punti in testa se te lo vengo a cantare sotto casa mia oh non sei contento se ti vengo a cantare una serenata ma te tiro una busta di piscio se mi vengo a tira una serenata sotto casa mamma mia oh Annarella si sta a cazzare Annarella io te faccio vedere la mia cappella ma poi c'è facile fermi e tu è schifo ma che cazzo vuoi ma che dai ho in vaso in faccia a te i fiori a te ti tiro dentro il vaso proprio non è che ti faccio un masso di fiori ti dico il vaso in faccia falla finire fanno beve tua madre sta zitta coglione poi solo fai dirette ah ma tutte così state è proprio la gang la gang della mugola a balordo a un laboratore di giustizia a un laboratore di giustizia a gesto a schifo